сіз көретін концерт Астананың 25 жылдығына орай. Әнші Асан Абдралин туған күніңмен жаным атты алғашқы жеке ән кешін шақырады. Кештің арнайы қонақтары: Нұрлан Еспанов, Маржан Арапбаева, Бауыржан Исаев, Мырзахал Маханов, Шахаризат Сейдахметов, Жолдасбек Адыханов, Асан Пердешев, Әділет Жауғаша, Қанай. Билеттер Тикетон онлайн кассасында. 5 шілде 19:30 Астана қаласы филармония концерт залында. Толық ақпарат 8778-012-88-88. Келіңіздер, әдемі кештің куәсі болыңыздар.